नमः सर्वेभ्यः। लघु सिद्धांत कौमुद्याः अस्मिन् अष्टमे वाग्वर्धिनी वर्गे सर्वेषां स्वागतम्। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। आदौ अष्टाध्यायीं कुर्मः। ये कण्ठस्थीकृतवन्तः ते हस्तमुन्नयन्तु। अहं मध्ये क्वचित् पृच्छामि, ततः 8 वा 10 वा सूत्राणि वक्तव्यानि भवन्ति। यैः सम्पूर्णः पादः कण्ठस्थीकृतः ते हस्तम् उन्नयन्तु। पद्मा भगिनी। नमस्ते भगिनी, श्रूयते वा? श्रूयते। सर्वादीनि सर्वनामानि इत्यारभ्य। इदानीं म्यूटेड् अस्ति भगिनी, न श्रूयते। टच स्क्रीन। सर्वादीनि सर्वनामानि विभाषादिक समासे बहुव्रीहौ न बहुव्रीहौ तृतीया समासे द्वन्द्वे च विभाषाजसि प्रथम चरम तयाल्पार्थ कतिपय नेमाश्च पूर्व परापर दक्षिण उत्तरापराधराणि व्यवस्थायाम् असंज्ञायां स्वमग्नादि धनज्ञायाम् अन्तरं बहिर्योः उपसंज्ञानयोः स्वरादि निपातम् अव्ययं तद्धितश्च क्रन्मेजन्तः तद्धितश्च सर्वविभक्तिः। तद्धितश्च सर्वविभक्तिः क्रन्मेजन्तः त्वातोसुन् कसुनः अव्ययी भावश्च श्री सर्वनामस्थानम् अलम्। धन्यवादः। धन्यवादः। सम्यक्। नलिनी भगिनी। उरण्रपरः उरण्रपरः अलोन्त्यस्य निच्च आदेः परस्य अनेकाशित् सर्वस्य स्थानिवदादेशो नल् विधौ अचः परस्मिन् पूर्वविधौ नपदान्त द्विर्वचन वरेय लोप स्वर सवर्णान् स्वार दीर्घजश्चर् विधिषु अदर्शनं द्विर्वचनेचि अदर्शनं लोपः प्रत्ययस्य लुक्षु लुपः प्रत्ययलोपे प्रत्ययलक्षणं नलुमताङ्गस्य। धन्यवादः। राजलक्ष्मी भगिनी। ईदूदेद् विवचनं प्रगृह्यम् अध सोमात् शे निपात एका जनाङ्कोत् सम्बुद्धौ शाकल्यस्येतावनाशे मुयः ईदूतौ च सप्तम्यर्थे दाधाघ्वदाप् आद्यन्तवदे कस्मिन् सरप्तमपौघः। अलम्। धन्यवादः। धन्यवादः। उत्तमं। प्रवीणा भगिनी। स्वरादिनिपातमव्ययम्। स्वरादिनिपातमव्ययं तद्धितश्च सर्वविभक्तिः कृन्मेजन्तः त्वाकोतोसुन् कसुनः अव्ययीभावश्च श्रीनिपात एका जनाङ् श्री सर्वनामस्थानं शुडनपुंसकस्य न वेति विभाषा इक् संप्रसारणं। सम्यक्। आद्यन्तौ टकितौ। अलम्। चम्पकलक्ष्मी भगिनी। नमस्ते भगिनी। आद्यन्तौ टकितौ दच्चो अन्त्यात् परतः तन्मास्तु। न धातुलोप। न धातुलोपे अर्थधातुके न धातुलोपे अर्थधातुके नीति च देदिवे विदाम् अलो अनन्तरः संयोगः मुखनासिको वचनो अनुनासिकः तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णं नाच्छलौ इदूते द्विवचनं प्रगृह्यम् अध सोमात् शे निपाते एका जनाङ्कोत्
अलं सम्यक् अरिन्दम् महोदय प्रत्ययस्य प्रत्ययस्य लुक्स्लुलुपः प्रत्ययलोपे प्रत्ययलक्षणं नलुमताङ्गस्य अचोन्त्यादि अचोन्त्यादिति मिदचोन् नो अलोन्त्यात् अलोन्त्यात् पूर्व उपधा तस्मिन्निति निर्दिष्टे पूर्वस्य तस्मादित्युत्तरस्य स्वरूपं शब्दस्य आशब्दसंज्ञा आदिरन्त्येन सहेता तपरस्तत्कालस्य येन विधिस्तदन्तस्य येन विधिस्तदन्तस्य तत्तु पूर्वं भवति सोरि तपरस्तत्कालस्य अनन्तरम् आदिरन्त्येन सहेता तपरस्तत्कालस्य आदिरन्त्येन सहेता येन विधिस्तदन्तस्य विद्धिर्यस्याचामादिस्तद्वृद्धं त्यदादीनि च एङ् प्राचाङ्देशे सम्यक् धन्यवादः बिन्दु वृद्धिरादैच् वृद्धिरादैच् अदेङ् गुणः वृद्धिरादैच् अदेङ् गुणः इको गुणवृद्धि न धातुलोप आर्थधातुके नीति च दीधिवे वीटां हलोऽनन्तरस्य योगः मुखनासिका वचनोऽनुनासिकः तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णं नाच्छलौ ईदूते सम्यक् डी उमा आद्यन्तवदेकस्मिन् तरप्तमपौगः बहुगणवतुडति संख्या श्नान्ता ढति च तत्तवतु निष्ठा सर्वादीनि सर्वनामानि विभाषादिक् समासे बहुव्रीयौ न बहुव्रीयौ तृतीया समासे द्वन्द्वे च विभाषाजसि धन्यवादः दीपा आद्यन्तौ टकितौ विदचोन्त्यात् परः ये च इद्ध्रस्वादेशे षष्ठी स्थाने योगास्थाने अन्तरतमः पुरण्ड्रपरः अलोन्त्यस्य निच्च आदेः परस्य अनेकांशित् सर्वस्य स्थाने सम्यक् अस्तु अग्रे गच्छामः लघुकौमुदी वि इति नाम दृश्यते न श्रूयते I cannot hear you. Please check your mic. Shubhada. नमस्ते भगिनी ngसिंहसोश्च एङ्गो ngसिंहसोरति पूर्वरूपमेकादेशः हरेः हरेः हर्योः हर्योः हरीणाम् अच्छघेः इदुभ्याम् उत्तरस्य ङेः औत् घेः अच्च घेः अत् च हरौ हरिषु एवं कव्यादयः अनङ्सौ सख्युः अङ्गस्य अनङ्गादेशः असम्बद्धौ सौ अलोन्त्यात् पूर्व उपधा अन्त्यादलः पूर्वो वर्णः उपधा संज्ञः सर्वनामस्थाने च सम्बुद्धौ नान्तस्य उपधायाः दीर्घः सम्बुद्धौ सर्वनामस्थाने सम्यक् सुन्दरी भगिनी अप्लुक्त एकाल प्रत्ययो यः सः अप्लुक्त संज्ञः स्यात् हल्याभ्यो दीर्घात् श्रुतिश्चपक्तं हलन्तात् पदं दीर्घौ यौ ज्ञापौ तदन्ताच्च पदं श्रुतिसीत्येतदप्लुक्तं हल्लुप्यते न लोपः प्रातिपदिकान्तस्य
प्रातिपदिकसंज्ञकं यत् पदं तदन्तस्य नस्य लोपः सखा सख्युरसम्बुद्धौ सख्युरङ्गात् पदं सम्बुद्धिवर्जं सर्वनामस्थानं नित्वत् स्यात् अचो निनिति अजन्ताङ्गस्य वृद्धिर्निति निति च पदे सखायौ सखायः हे सखे सखायं सखायौ सखीन् सख्या सख्ये सम्यक् वरुण भगिनी श्रूयते वा? श्रूयते। ख्यत्यात् परस्य खितिशब्दाभ्यां खीतिशब्दाभ्यां कृतयणादेशाभ्यां परस्य ngसि गसोर् अत उः सख्युः औत् इतः परस्य नेरौत् सख्यौ शेषं हरिवत्। सम्यक्। गतसप्ताहे अस्माभिः सखी शब्दस्य रूपाणि अधीतानि। So we will quickly summarize what we have seen the last week. So we completed Hari Shabda, right? So we look at the forms of Hari Shabda. So in Jas, there is Guna by Jasicha. Jasi pare hrasvantasya angasya gunaha. And in Sambuddhi, again we have Gunaha by hrasvasya gunaha. Right? So He Hari becomes He Hare, and then Eng Hasvat Sambuddhehe iti Sulopaha. Hari Shabda gets the Samnya called Ghi by Shesho Ghyasakhi. Because of this Samnya, there are 3 sutras which come into play, and all 3 of them apply for Hari Shabda. So Ango Nastriyam, in Tritiya Ekavachana, A is replaced by Na. So you get Hari, Na, and then Natva to give Harina. Then in Chaturthi, Panchami, Shashti Ekavachana, there is Guna by Gher Niti. So Hari becomes Hare. Then in Panchami and Shashti, after we do the Guna, there is a sutra called Ngasi Ngasoscha, which gives a Purva Rupa. Hare As becomes Hares. And then Rutva Visarga to give Harehe. The last sutra specific to Ghi is Achaghehe, which gives 2 karyas. One is that the pratyaya is replaced by aukara. Along with that, the prakriti, that is the anga, ghisamnyaka anga, gets an akara as the antadesha. So we are doing 2 transformations together. The hari is changed to hara, and the e of the pratyaya is changed to au. So once you have hara, au, you get harau by vriddhi. So these are the special karyas for Hari Shabda. 2 of them dependent on Harasva, and 3 of them are dependent on the Ghi Samnya. So Hari is the template for all Ikaranta Pullinga Shabdas. So most of the Shabdas will follow the same pattern. Then the Laghu Kaumudi takes us through a few special Shabdas in the Ikaranta category. One of them is the Sakhi Shabda. Okay. So Sakhi, meaning a friend, is a special Shabda because of 2 things. One is that it does not get Ghisamnya because the Shesho Ghi Asakhi gives a Nishedha for Sakhi. So Sakhi Varjasya Ghisamnya Bhavati. In addition, it also has 2 sutras which apply only to Sakhi Shabda and not to any other Shabda. So the first one is the Anang Sau. Supratyaye pare Anang Adesha. So Anang is a Nit Adesha. Because of Nitcha, it replaces the ending, that is the Ikara. So instead of I, we get An. So it becomes Sakhan S. Once we have the Anang Adesha, there are other karyas which happen. Like Rajan. Let us assume Sakhan, once it gets the Anang Adesha, it becomes like Rajan. So like Rajan becomes Raja, Atman becomes Atma, Sakhan becomes Sakha. So these 3 karyas are exactly the same which happen for
Annanta Shabda like Rajan, Atman, Brahman, and so on. So the three karyas are, one is an Upadha Dirgha by Sarvanamasthane cha Asambuddhau. So in all Sarvanamasthana pratyayas other than Sambuddhi, if the Shabda is Nakaranta, the Upadha is elongated. So Sakhan becomes Sakhan. Now once you have Sakhan S, Sakhan is a Halanta Anga, because of which by Halnyabhyo Dirghat Sutisya Praktam Hal, the Supratyaya is deleted. Then you have Sakhan, which is a Pada and a Pratipadika, because of which Nalopah Pratipadikantasya iti sutrana Nalopah bhavati. There was one question here on how is it exactly a what to say, Pratipadika and a Pada. See, there was also some question on when does the Pratipadika Samnya go away and when does Pada Samnya come in. Please remember, when we have for a Samnya, there is no question of it going away as such, as in you have Sakhi Shabda and you have a initially you have just the Sakhi Shabda, right? So for Sakhi, you are applying a label called Pratipadikam, right? So the label Pratipadika is on Sakhi, and this is a label which can be transferred, right? Whatever modifications you go on doing in Sakhi Shabda, this Pratipadika label will go on being transferred because it is not an alvidhi. It does not depend on a single letter. This is an attribute which can be transferred or carried over further. Then you are adding a sup pratyaya. So to this samudaya called Sakhi and S, you are applying another label called Pada. So at this stage itself, the moment you add the supratyaya, you have both samnyas there. So the Sakhi part of it has the Pratipadika samnya, whereas the Sakhi S part of it has the Pada samnya. Right? Now what happens? This Sakhi undergoes a series of transformations. It first becomes Sakhan, then it becomes Sakhan, but it is still retaining the label. Right? You have Sakhan. I am skipping one step because I find it difficult to write with it, but okay. So when you have this Sakhan, this is still, all the change here has happened within the Pratipadika part. E has become An and that An has become An, right? So this label of Pratipadika is still there for this and including the Sup Pratyaya. Right, so this label of being a Pada because of Subanta. Please remember the Pada Samnya we are talking about here is Suptingantam Padam. Swadishva Sarvanamasthane does not come into play here because this is a Sarvanamasthana Pratyaya. So this Samudaya of Sakhans has the Pada Samnya. Right? And this Sakhan part has the Pratipadika Samnya. Now what is happening is we are deleting this Pratyaya. The S has gone off. Right? The Sakhan is remaining. Now the and that Sakhan part of it has the Pratipadika Samnya. There is nothing which has changed there. So it still has the Pratipadika Samnya. Now the question is this Pada Samnya still applicable? Because the Pada Samnya was given to Sakhan S and now you don't see the S part, it is gone. Is it still a Pada? Is a question. You still have this bracket, but there is nothing here. And we say yes, it is still a Pada because of Pratyaya Lope Pratyaya Lakshanam. You can also say by Sthanivat Bhava and do it, but for now let us assume Pratyaya Lope Pratyaya Lakshanam. Even though the Pratyaya has been deleted, right? It is still a Pada. I'm sorry, I am maybe going ahead because Pratyaya Lope Pratyaya Lakshanam we are seeing this week. Right? So there is a rule which will come this week which says even after a pratyaya is deleted,
It is not that it is no longer there, it is just invisible, right? It is invisible, but it still exerts its effect. That is a general rule for Vyakarana, which I think I have mentioned multiple times in earlier classes, but we will see the sutra in this week. So it does not matter if this supratyaya is deleted by lopa, you still have the pada. Okay, there is no letter here. Now what happens is, at this stage, this sakhan is endowed with both samyas. One is the pratipadika samya and the other is the pada samya, which is what nalopah pratipadikantasya needs. Pratipadika samyakam yat padam tadantasya nakarasya lopah syat. So once nakara is deleted, we are left with sakha. If there are questions specifically to this, you can. How does Ramaha loses the Pratipadika Samya? The Rama part of it, see, technically the Rama part of it still has the Pratipadika Samya, but Ramaha has the Pada Samya. There is nothing you can do there based on Pratipadika Samya. So, but the Pratipadika Samya will still be there for the Rama part of it. So, the Rama plus S part of it will have the Pada Samya. If Suptingantam Padam is there, then Swadishva Sarvanama Sthanam is not required. Yes, see, they apply for different things. The domain of the two sutras, Suptingantam Padam and Swadishva Sarvanama Sthane, is totally different. Right? So Suptingantam Padam gives the Pada Samya wherever you have a Pratipadika and a Sup Pratyaya. The entire Samudaya is called Pada by Suptingantam Padam. Whereas the Swadishva Sarvanama Sthane, whenever a Pratipadika is followed by a specific pratyaya, that is a non-sarvanama sthana, non-yajadi pratyaya, then the pratipadika part of it is called pada. Right? So there will be no case where the two overlap. It's totally different. Suptingantam padam is for subantas, whereas the Swadishva Sarvanama Sthane is for the only the prakriti part of it, the anga. So then can it be said that in a word some part has dhatu samya, some more part pratipadika, and the entire gets pada samya? Yes, absolutely. See, we saw it already actually. If you remember the word Vishwapa, right? So there the pa part is a dhatu. Okay. So you have Vishwapaha. Say, let's assume, let's take the Prathama Vibhakti Ekavachana. So the pa part of it is a dhatu. Right? That is why we could do ato dhatoho in other cases. The Vishwapa part of it is a pratipadika, and the Vishwapaha, the whole thing, is a pada. Okay. So we will, I think, move ahead. Unless there is something. Is pratipadikam and shabda mean the same? Roughly, yes. But pratipadika is a technical samya. Shabda is just a common parlance. Okay, it is not a technical samya. But in the context of subanta, say when I say sakhi shabda, rama shabda, so it is the pratipadika which is intended. Okay, so moving on with sakha. In the remaining sarvanamasthana pratyayas other than sambuddhi, it gets a atidesha called nidvad bhava. That is, the pratyayas behave as if they are nit pratyayas by sakhyura sambuddhav. If the pratyaya is nit, that brings in the context for achoiniti, which says an ajanta anga gets vriddhi when followed by a nit pratyaya. Therefore, the ikara gets vriddhi to become ai, which is followed by a echoyavayavaha to give ay. So sakhayau, sakhayaha, sakhayam, sakhayau. In sambuddhi, neither of these karyas can apply because both of them are under asambuddhav. So sakhi normally gets harasvasya gunaha. Okay. Now in the ekavachana of tritiya to saptami, in hari shabda wherever we had ghisamya karyas,
None of them apply for Sakhi Shabda. So we have Iko Yanachi applying. In Panchami Shashti, after Yan is done, we have Khyatiyat Parasya. So Khyu and As becomes Khyu and Us. The Akara of the Pratyaya is replaced by Ukara. In Saptami, we have the sutra called Avut, which just gives one Karya, which is the Pratyaya replaced by Aukara. So you have Sakhi Au and Sakhyau. The Ghisamnya Karyas, all three sutras will not operate for Sakhi Shabda. Angonastriyam, Gherniti and Achaghehe. So that is all we have done. In the coming week, we will see a few more Shabdas of Ikarantas, and with that, we are completing the third chapter. There was somebody who was asking if we are completing all Ajanta Pullingas with the third chapter. No, we have lots more to go. So this term, for the first term, we'll just have till Ikaranta Shabdas. So, इदानीम् अन्ये केऽपि प्रश्नाः सन्ति चेत् प्रष्टुमर्हन्ति. Why do we need Jasicha and Hrasvasya Gunaha to separate sutras for Samana Karyam? See, for this, we need to understand the structure of the Ashtadhyayi. Right? So the Ashtadhyayi does not operate at the level of individual sutras. He is not making two sutras which say Sambuddhau Hrasvasya Gunaha and then say Jasicha Hrasvasya Gunaha. He is initially giving a series of karyas for Sambuddhi. Right? So if we look at the maybe the Sutra Patha, many times the construction of the sutras depends on the Anuvritti, what is the context in which he is talking, and what are the karyas in which he is giving. Right? So if we look at Hrasvasya Gunaha, so we have from Sambuddha Ucha, he has been telling what happens in Sambuddhi. Right? So in Sambuddhi, something else. So it is like a chain. Each one is linked from the previous and so on. So there is something which is happening in Sambuddhi, which is actually Ekara. So if we go backward, we have Bahuvachane Jhalyet, which is a sutra which we know. In Bahuvachane Jhaladau Bahuvachane, you get Et as the Adesha. Then he adds one more condition and says Osicha. Osi pare api Et. The Karya is taken, the condition is changed. Right? So the Anga, Adanta Anga is the same, the Pratyaya is changed, the Karya is the same. So next what he does is he changes the Sthani. The Karya is the same, he is changing the Sthani and the Pratyaya. Next he says Sambuddhau. So if you think of it in terms of three components, so there is a Sthani, there is a Pratyaya. In this context, a Pratyaya, a Nimitta, and there is a Karya. Each sutra will try to change one of these, right? So it will keep on going like a link. So he is giving Sambuddhau, some things happening, say Ekaradesha happens in Sambuddhi, and then Hrasva, for some of the words get Hrasva, for some of the words they get Guna. So all this is one block where he told what happens when followed by the Sambuddhi Pratyaya. Now he takes Guna as the connecting link to the next one, and he says Jasi parepi gunaha bhavati. Now he is keeping the Sthani constant and he is changing the Pratyaya part of it. Right? So that is how Anuvritti works, where he is trying to avoid repetition. Right? So it is not like he is giving Sambuddhau Hrasvasya Gunaha and then giving Jasicha. That would be extra. But here he is taking Sambuddhau as Anuvritti and then modifying the condition. Okay. Let me come back. In Sarvanamasthane cha asambuddhau, what does cha mean? Cha is many times used by Panini to say the same karya is repeating. For example, Jasicha gunaha bhavati. It's like this one. So asambuddhau sarvanamasthane cha dirghaha bhavati. So the dirgha is taken as anuvritti. There is a question, why does Anangsau take precedence over Sakhyura Sambuddhau? Is it Vipratishedha? See, what is Vipratishedha? Tulya Bala Virodha. If we have independent examples for two sutras, then only it is Vipratishedha.
If you take Sakhyura Sambuddhau, it can operate in all 5, right? Su, au, jas, out. So it has a wider domain, whereas Anang Sau is a subset of the domain of Sakhyura Sambuddhau, right? So if you like just draw a line, sorry. So let's assume that there are 5 pratyayas. So 1, 2, 3, 4, 5. Su, au, jas, and out. So this is the domain of Sakhyura Sambuddhau, where it says Asambuddhau Sarvanamasthane Pratyayah Nidvat Bhavati. Okay. Whereas Anang Sau can operate only in this. Asambuddhau Sau Pare Sakhi Shabdasya Anang Adeshaha. It is Niravakasha. So this is not Vipratishedha, because Anang Sau does not have an independent example. Because it is Niravakasha, it obviously takes precedence. Will Dirgha Ikaranta also be completed before this term? No, only Hrasva Ikarantas. Why is Sakhi in Sadharana Shabda in Shabda Manjari, not in Vishesha? I have no idea. It should be in Vishesha Shabda because it's a, see, the criterion for Sadharana and Vishesha Shabdas is a template Shabda which is, which has multiple other Shabdas like it is categorized as a Sadharana. Whereas some Shabda which is of its own type with no other followers or only very few followers is categorized as Vishesha. There is no other Shabda which is completely similar to Sakhi Shabda. But maybe because it is popularly used, they may have put it. I don't know the logic behind it. You said that the pada denoted by Suptingantam Padam and the pada denoted by Swadishu are completely different. Then why did not Panini use a different Samnya name? That is purely the genius. The Samnya, one is for the Subanta Pada, the other is for the Anga, but all Karyas are applicable for both of these. The same thing which happens at the end of a Subanta also happens when followed by these Pratyayas, right? So we saw that the Padasamya, all Karyas which say Padante or Padantasya are applicable for both. They both have a similar behavior. So he clubs them as the single Samya. That is exactly the genius of Panini. We think in terms of saying, okay, this is a whole word and this is a part of a word, so they are different. But Panini looks at them and says they both behave similarly, so they are the same. Can we say Achaghehe is an apavada to out? Yes, it is. It is specific to Ghisamya, whereas out is specific to all Ikarantas. But it ends up applying only when there is no Ghisamya. अतः अनंसौ इत्यस्य उपयोगः एकस्मै शब्दाय भवति वा? Yes, अनंसौ is a sutra which applies for only the sakha form of it. See, that is another very important point which I feel as Vaiyakaranas we must note. When Panini is trying to put things in a short or a compact form, it does not mean he ignores or tries to force fit words which are apavadas. So Panini is perfectly happy to create sutras to derive a single form. Just like, say, for example, a sutra like Halgyabhyo dirghat sutisya praktam hal may have like thousands of examples, whereas Anang Sau has a single example. Paninian sutras work both ways. So some of them are extremely wide ranging. They have like millions of examples where they can apply, whereas some sutras are very, very, very specific and they can derive a single shabda. That is the respect which Panini gives to Shishta Prayoga. Whatever has been used in the Bhasha has to be documented. Panini treats his grammar not as how it should be, how it is. Okay, so it's a very, very inspiring thing to note the
intellectual honesty. I mean, you have this tendency when you are making rules and you find there is one thing which is going out of the rules. It is very easy and very human to think, oh, this one is behaving badly. Let me either change it, try to bring it into the framework, or ignore it. Okay, it's okay. Who is going to care if one shabda I don't document? Panini never does it. Even if it is a single shabda which shows a minor variation, he makes an effort to bring it into the system and gives a sutra for it. Okay, and that is a principle which we need to understand as students of Vyakarana. It is there is no point in getting frustrated by the number of apavadas. All apavadas are always more in number because they are catering to a very small set of variations. Whereas a general sutra numbers may be less, but it applies to a very wide range. The beauty of Vyakarana is in knowing both what is general and where are the variations. Okay. Of course, that brings in the question of Vartikas. There are Vartikas which do add. Yes, we don't know why, as in, see, even when you take it as Panini, there are different ways we look at it. Maybe the language changed by the time between Panini or Tikakara, or maybe Panini didn't know or forgot. We can think of him as a human or as a sage. It depends on how you do it. So whatever the Vartikakara makes are minor additions. Yes, that is there, which we always accept as a continuous improvement to the system. In Nalopa, is it half Nakara? That is, it is only Nakara. There is no Akara. Nalopa means the lopa of only Nakara, not Nakara plus Akara. The Akara is only Ucharanartha. Will we be learning the Pati Shabda? Yes, Pati Shabda is the first lesson of the next set. That is today's set. Okay, so I think we will move ahead. Sakhi Shabda Vishaye Nidvad Bhavaha Tasya Prayojanam. Sudha Bhagini. Nashruyate. Can you check your microphone? Sudha Bhagini, I cannot hear you. No, you are not audible. I can just check your audio settings and see if the correct microphone is selected. Meanwhile, let us see if I will call you again for the next question. Apurva. प्रणमामि भगिनी श्रूयते वा? श्रूयते। व्याकरणे केचित् द्वे संज्ञे स्तः, नदी संज्ञा घी संज्ञा च। नदी संज्ञा यूस्त्राख्यो नदी अनेन सूत्रेण विधीयते। दीर्घ इकारांत दीर्घ उकारांतश्च नित्य स्त्रीलिंगवाचिनः शब्दाः नदी संज्ञका भवन्ति। घी संज्ञा शेषो घ्यसके अनेन सूत्रेण घी संज्ञा दीयते। सखी शब्दं वर्जयित्वा अन्ये ह्रस्व इकारान्ता उकारान्ता नदी संज्ञा वर्जिता शब्दा घी संज्ञकाः भवन्ति। शेषो घ्यसखी अनेन सूत्रेण सखी शब्दस्यैव घी संज्ञा निषिध्यते। अतः सखी इति एकः विशेषः शब्दः अस्ति। सख्युरसम्बुद्धौ अनेन सूत्रेण अणिद्वद्भावः विधीयते। सख्युरंगात् परं संबुद्धिवर्जं सर्वनामस्थानं अणिद्वत् स्यात्। संबुद्धिवर्जं सर्वनामस्थानानि सन्ति औ जस् अम् औट्। एतेषु स्थानेषु अणस्य इत न अस्ति। इदं सूत्रम् अतिदेश सूत्रम्, अतः अणित्वादेशः अनेन विधीयते। अणित् प्रत्यये परे यानि कार्याणि तानि अत्रापि भवन्ति। अत्र अणित्व प्रयुक्त कार्य विधायकं सूत्रम् अस्ति अचोइनिति।
अजन्ताङ्गत्य वृद्धि इति नीति च परे। अत्र सर्वनामस्थाने सखी प्लस औ, सखी प्लस जस, सखी प्लस अम, सखी प्लस औट इति अवस्थासु चतुर्थसु स्थानेषु वार्णादाङ्गं बलीये इत्यनेन सूत्रेण यं वृद्धि अंगकार्यमस्ति सर्वाणि सन्धिकार्याणि वर्णकार्याणि बाधते, अतः इको यणचि इति सूत्रं न प्रवृत्तं भवति। अत्र अचोयणिति इति सूत्रं प्रवृत्तः भवति। चतुर्षु सर्वनामस्थानेषु इकारस्य वृद्धि ऐकारः स्थानेन्तरतम इति सूत्रेण भवति। अतः एचो अयवायाव अपि प्रवृत्तः भवति। सखायौ, सखायः, सखायं, सखायौ इति रूपाणि सिद्ध्यन्ति। सम्यक्, उत्तमं। सो निद्वद्भावः इत्युक्ते नित्वरूपस्य धर्मस्य अतिदेशः भवति। अतिदेशः आरोपः. So we are imposing the attribute of nitva on something which is not nit. अत्र प्रत्ययस्य निद्वद्भावे कृते तत्प्रयुक्ता वृद्धिः भवति। सम्यक् प्रतिपादितम्। द्वितीयमस्ति हल्याभ्यो दीर्घात् सुतिस्य पृक्तं हल्। सुधा भगिनी अधुना वक्तुं शक्यते वा? Please unmute yourself. श्रूयते वा? श्रूयते। हल्याभ्यो दीर्घात् सुतिस्य पृक्तं हल्। अस्य एतत् विधिसूत्रमस्ति। पञ्चपदानि वर्तन्ते। प्रथम हल्न्याभ्यः इति पंचमी बहुवचन। हल् च निति च आप् इतरेतर द्वन्द्व अस्ति। हल्न्यापः तेभ्यः इति। हल् इति प्रत्याहारः। नी आप् स्त्री प्रत्ययः। नी इत्युक्ते नी नीष् नीन् अस्य समूह। आप् इति टाप् डाप् चाप् एतेषां समूहः। दीर्घात् इति पंचमी बहुवचनं। न्यापोः विशेषणम् अस्ति। सु ति सि प्रथमैकवचनं। सु प्रत्ययस्य प्रथमः सु इति अस्ति। ति सि तिङन्त प्रत्ययानां तिप् सिप् अस्ति। एतः एते अपृक्तम् इति। अपृक्तम् अपि प्रथमैकवचनं। प्रथमाध्याये द्वितीयपादे 1:40तमं सूत्रम् अपृक्त एकाल् प्रत्ययस्य इति संज्ञासूत्रम्। एकाल् इति एकाल् रूपः प्रत्ययः अपृक्तः संज्ञकः स्यात् इति अर्थः लभ्यते। हल् प्रथमैकवचनं प्रत्याहारः अपृक्त शब्दस्य विशेषणमस्ति। लोपः इति अनुवृत्ति। षष्ठमाध्याये प्रथमपादे 66 सूत्रमस्ति। लोपो व्योर्वलि। हलन्तात् परं दीर्घौ यौ ज्ञापौ तदन्ताच्च परं सु ति सि इत्येतद् अपृक्तं हल् ल्युप्यते इति सूत्रार्थः भवति। उदाहरणं हलन्तम् अङ्गं स। मरुत् इति इन्द्रजित् प्लस् स। अत्र सलोपः भवति। इन्द्रजित् इति रूपं सिद्ध्यति। जाग्रत् अपि अस्ति।
अत्रापि जाग्रत् प्लस् स अस्य लोपः भवति जाग्रत् इति अस्ति। दीर्घात् तदनन्तरं दीर्घ ण्यन्तं पदं वाणी इति अस्ति। वाणी प्लस् वाणी इति रूपं भवति। एवमेव देवी प्लस् देवी। दीर्घ आबन्तं लता प्लस् लता इति सकारस्य लोपः। सीता प्लस् सीता इति प्रथम एकवचन रूपम्। दीर्घग्रहणस्य प्रयोजनं। दीर्घ किं किमर्थं दीर्घः? प्राप् इति उदाहरणं पश्यामः। प्राप्तविद्यः इति प्राप्ता विद्या येन सह। अत्र विद्या इति शब्द आबन्तम् अस्ति। समासे तु दीर्घः न, अतः सुलोपः न भवति। एवमेव निष्कौशाम्बिः कौशाम्ब्याः निष्क्रान्तः इति प्राति तत्पुरुषसमास। अत्र अपि ण्यन्तं पदमस्ति किन्तु दीर्घः नास्ति, अतः सुलोपः न भवति। तदनन्तरं ति सि लोपस्य उदाहरणं जन् धातु अस्ति। जन जनने जौहोत्यादिक परस्मैपद्यां कर्तरि लङ्लकारे प्रथमैकवचने अजनन् तिप्। अत्र अजनन् प्लस् त इति भवति। अत्र तिप् अस्य इत् अपृक्तं तकारः अस्ति, अतः हल्न्याभ्यो दीर्घात् इति सुतिस्य पृक्तं हल्, अनेन तकारस्य लोपः भवति। अजानन् इति अनन्तरं प्रक्रियाः सन्ति, किन्तु अन्तिमं रूपम् अजानन् इति भवति। तस्य उदाहरणं क्षम्यतां भगिनि, कः धातुः उक्तः? जन जनने तृतीयगण अजनन् अजनन् इति अन्तिमं रूपं प्रथमैकवचने। एवमेव सि तस्य उदाहरणं छिदिर् इति छिदिर्द्वैधीकरणे इति धातुः अस्ति। रौधादिक परस्मैपदी रूपे मध्यमपुरुष एकवचन। अत्र अच्छिन्नद् प्लस् सिप् अस्ति। अत्र इत्संज्ञा लोपे कृते स इति अस्ति। अत्र अयं सकार अपृक्तम् अस्ति, अतः अच्छिन्नद् तस्मात् अच्छिन्नः इति भवति। सकारस्य अच्छिन्नद् इति भवति, अच्छिन्नद् इति भवति, अच्छिन्नद् इति रूपाणि प्रवृत्तानि। प्रत्युदाहरणम् इति किम् इति न जानामि। तदेव तत्र दीर्घग्रहणार्थम् उक्तं वा? दीर्घग्रहणार्थम् अहं वाणी देवी इति तदेव तावदेव। हल् नी आप् नास्ति चेत् तत्र लोपः न भवति। यथा विश्वपाः इत्यत्र आकारः अस्ति। अस्माकं सामान्य स्तरे यदा पठामः आकारः अस्ति चेत् ईकारः अस्ति चेत् लोपः इति भासते, किन्तु इदानीं लक्ष्मीः इत्यस्ति। लक्ष्मी शब्दः यद्यपि ईकारान्तः सः ञन्तः नास्ति। वयम् अग्रे स्त्रीलिङ्गप्रकरणे पठामः। इट् इस् नाट् अ ङी प्रत्ययान्त शब्द, इट् इस् अ उणादि शब्द। अतः तत्र
यद्यपि ईकारान्तः शब्दः तत्र लोपः न भवति लक्ष्मीः लक्ष्म्यौ लक्ष्म्यः इति रूपम् एवं विश्वपाः इत्यत्र आकारः अस्ति किन्तु सः आपः आकारः नास्ति आप टाप् डाप् चाप् नास्ति अतः तत्र लोपः न भवति तदेव प्रत्युदाहरणत्वेन विवक्षितम् Pratyudahara in general is where the sutra will not apply because of a particular reason. धन्यवादः सम्यक् उक्तं भगिनि अग्रिमं दीपा भगिनी औत् अच्च सूत्रयोः अच्चघेः सूत्रयोः भेदः औत् इति सूत्रस्य अर्थः औत् प्रथमा एकवचनम् इदुभ्यां पञ्चमी द्विवचनं ङेः षष्ठी एकवचनम् एतत् सूत्रम् अङ्गाधिकारे अस्ति सम्पूर्णं सूत्रम् अस्ति इदुभ्याम् अङ्गात् ङेरौत् सर्वेभ्यः इकारान्त उकारान्त शब्देभ्यः परस्य इ प्रत्ययस्य औत् आदेशः अत्र अङ्गस्य किमपि परिवर्तनं न क्रियते औत् इत्यत्र तकारः केवलम् उच्चारणार्थम् आदेशस्तु औत् इत्येव उदाहरणार्थं सखी नि इत्संज्ञालोपानन्तरम् इ इति सखी औ सख्यौ अच्चघेः इति अग्रिमं सूत्रमस्ति इदुभ्यां पञ्चमी द्विवचनं ङेः षष्ठी एकवचनम् औत् प्रथमैकवचनं घेः षष्ठी एकवचनम् अत् प्रथमा एकवचनं च इति अव्ययम् एतदपि अङ्गाधिकारे अस्ति घिसंज्ञकात् इकारान्त उकारान्त शब्दात् इ प्रत्ययस्य औत् आदेशः तथा घिसंज्ञकस्य अङ्गस्य अन्तिमवर्णस्य मकारादेशः भवति अनेन युगपत् कार्यद्वयं विधीयते उदाहरणार्थं हरि नि इत्संज्ञलोपानन्तरम् इ इति भवति हर औ इति अच्चघेः इत्यनेन भवति वृद्धौ कृतायां हरौ तावदेव सम्यक् तावदेव तत्र एकस्मिन् अंशे एव भेदः भवति घिसंज्ञा अस्ति चेत् अङ्गस्यापि परिवर्तनं भवति अकारादेशः भवति नो चेत् केवलं प्रत्ययस्य उकारादेशः भवति इति भेदः अस्तु अग्रे गच्छामः अत्र चत्वारः शब्दाः सन्ति औ प्रत्यये परे किं रूपं तत्र मुख्यं सूत्रं किम् इति वक्तव्यम् नव्या राम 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 तत्र राम प्लस औ इत्यत्र वृद्धिरेचि इति रामौ इति भवति तत्र सर्व प्लस औ इत्यत्रापि वृद्धिरेचि इति सर्वौ भवति तत्र हरि प्लस औ इति मध्ये प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इति पूर्वसवर्णदीर्घः भवति हरि इति सखी औ इति मध्ये तत्र सखी औ इति मध्ये तत्र सखशब्दस्य निद्वद्भावः भवति सख्युरसम्बुद्धौ इति सूत्रेण अतः निद्वद्भावात् सखै औ इति भवति तदनु वृद्धिरेचि इति क्षम्यताम् एजोयवायावः इति तत्र अयादेशः भवति अतः सखायौ इति भवति सम्यक् सख्युरम् असम्बुद्धौ इति निद्वद्भावे अचोयणिति इत्यनेन वृद्धिः आयादेशः सखायौ तत्र रामौ सर्वौ इत्यत्रापि प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन पूर्वसवर्णदीर्घे प्राप्ते नादिचि इत्यनेन निषेधः क्रियते अवर्णात् इचि परे पूर्वसवर्णदीर्घः नास्ति अत एव वृद्धेः प्रसङ्गः सम्यक्
अग्रे ङसि प्रत्यये अर्णब महोदय, you have to unmute. महोदय श्रूयते वा? श्रूयते। तर्हि राम युक्त यसि रामात् अथवा रामात् तर्हि टा नसि नसां नित्य टा नसि नसां नित्यस्याः पुनराय सवर्णदीर्घ संधि पुनराय झलां जशन्ते अथवा रामात् वा रामात् सर्व युक्त यसि प्रत्यय परे नसिन्योः स्मात् स्मिनौ अतएव सर्वस्मात् अथवा सर्वस्मात्। सम्यक्। पुनराय हरि युक्त यसि इत्युक्ते घेर् इति पुनराय नसि नसोश्च अतः हरेः। सम्यक्। नसि नसोश्च इति पूर्वरूपे हरेः। पुनराय सखी यसि परे पंचमी मध्ये ख्यात्यात् परस्य ततः पूर्वम् इको एणचि एणादेशे कृते ख्यत्यात् परस्य इत्यनेन उकारादेशः। मूलसूत्रं ख्यात्यात् परस्य तर्हि नसि मध्ये सख्येः सख्युः उत्तमम्। ङि प्रत्यये मैथिली एस्। श्रूयते वा भगिनि? श्रूयते। राम ङि रामे सर्वस्मिन् सर्वस्मिन् हरिहरौ एकनिमिषं भगिनि क्षम्यतां भगिनि विस्मृतवती हरि हरौ अच्चगेः రెండు तेनैव सूत्रेण कार्यद्वयमपि। हर औ वृद्धिः हरौ। सखी सखै प्लस சட்டை வர தப்பா சொல்றேன். அதுல வேற ஒரு பகினி பகினி மறப்பேன். No problem. अच्छा घे previous sutra. अदा इति सूत्रम् औकारः भवति। सखी औ इको एणचि इति अनादेशे कृते सख्यौ। सम्यक् चिन्ता नास्ति, अधुनैव अधीतम्। क्षम्यतां भगिनि चिन्ता नास्ति। इट् इस् जस्ट् टु भिन्नशब्दाः झटिति कुत्र भेदः इति अवगन्तुमेव अयम् अभ्यासः। अस्तु, अद्य समयः अस्ति। हरि शब्दस्य बहवः अर्थाः सन्ति। केऽपि जानन्ति वा हरि शब्दस्य के अर्थाः सन्ति इति? हरि इत्यस्य भिन्नाः अर्थाः ज्ञायन्ते चेत्। वीणा भगिनी। भगिनी, हरि शब्दस्य अर्थाः इन्द्रे वानरः, सिंहः, अश्वः, सर्पः, अपरम् अश्वः, इन्द्रः, वानरः, सर्पः,
इन्द्रः मुख्यः अर्थः विष्णुः उत्तमम्। अनेकेपि वानरेषु बहु प्रसिद्धः किल भगिनि? सत्यं। हरियूथपः वानरार्थे, इन्द्रार्थे, हरिपुङ्गव विष्णुवर्थे बहु प्रसिद्धः। अन्येपि यदुक्तं सुन्दरी भगिनी, अन्यः कोऽपि अर्थः ज्ञायते वा कस्यापि? सः किं किम् उक्तं? विष्णुः इत्यस्ति, इन्द्रः, वानरः, अश्वः, सर्पः, अन्ये केऽपि अर्थाः केऽपि जानन्ति वा? अखिला भगिनी। सूर्यः चन्द्रः, सम्यक्। वायुः यमः। उत्तमम्। सूर्यः चन्द्रः वायुः यमः। स्वतः कोशवाक्यमेव अस्ति। 12 अर्थाः हरिशब्दस्य सन्ति कोशानुगुणम्। हरिर्विष्णा महाविन्द्रे भेके सिंहे हये रवौ चन्द्रे कोले प्लवंगे च यमे वाते च कीर्तितः इति कोशे अस्ति। अमरकोशस्य न, अमरकोशे भिन्नं वाक्यमस्ति। अन्यस्य कस्यचित् प्रसिद्धः श्लोकः व्याख्यानेषु दीयते। कति अर्थाः? विष्णुः, सर्पः, अहौ इत्युक्ते अहिः, अहिः सर्पः, इन्द्रः, भेकः, भेकः इत्युक्ते मण्डूकः, फ्राग्, सिंहः, अश्वः, हयः अश्वः, रवौ चन्द्रे सूर्यः चन्द्रः, कोलः, कोलः इत्युक्ते वराहः सूकरः, प्लवंगे, प्लवंगः वानरः, यमः वातः, वातः वायुः। एते सर्वेपि हरिशब्दस्य अर्थाः इति उच्यते। तत्र कानिचन उदाहरणानि एवमेव पश्यामः। प्रसिद्धः प्रयोगाः तत्र श्रीमद्भागवतस्य श्लोकः अस्ति। नामसङ्कीर्तनं यस्य सर्वपापप्रणाशनं प्रणामो दुःखशमनः तं नमामि हरिं परम्। तत्र हरिशब्दस्य विष्णुः इत्यर्थः। यस्य नामसङ्कीर्तनं, हरि इति कथनेनैव सर्वे पापाः, सर्वाणि पापानि प्रणश्यन्ति। प्रणामः दुःखशमनः, तस्य प्रणामः नमस्कारः क्रियते चेत् सर्वाणि दुःखानि शाम्यन्ति। तं परं हरिं नमामि। अत्र प्रसिद्धे अर्थे विष्णुः इत्यर्थे प्रयोगः दृश्यते। तत्र रघुवंशे कश्चित् श्लोकः अस्ति। 2 सर्गे दिलीपः, नन्दिनी वरप्रदानम् इति सर्गः। तत्र दिलीपमहाराजः वसिष्ठस्य धेनोः नन्दिन्याः सेवां करोति। तदा तस्य परीक्षणार्थं तत्र सा धेनुरेव किञ्चित् सिंहरूपं सृजति। तत्र सिंहः अस्ति। सः सिंहः अहं धेनुं खादामि इति वदति। धेनोः रक्षणार्थं दिलीपः सः न्यस्तशस्त्रः हरये स्वदेहम् उपानयत् पिण्डमिवामिषस्य। न्यस्तशस्त्रः स्वस्य शस्त्रादिकं पार्श्वे निक्षिप्य हरये सिंहाय स्वदेहम् उपानयत्। आत्मानमेव सः समर्पितवान् सिंहाय इति प्रसंगे हरये अत्र हरिशब्दस्य सिंहः इत्यर्थः। अयं तु रामायणस्य प्रसिद्धः श्लोकः। प्रथमसर्गः संक्षेपरामायणम् इति। तत्र तेन नादेन महता निर्जगाम हरीश्वरः अनुमान्य तदातारां सुग्रीवेण समागतः। तत्र सुग्रीवः गत्वा वालिनं युद्धाय आह्वयति। तदा तेन नादेन, तस्य सुग्रीवस्य गर्जनेन हरीश्वरः निर्जगाम। अत्र हरीश्वरः हरीणां वानराणाम् ईश्वरः वाली इत्यर्थः तत्र अभिप्रेतः। रामायणे बहवः प्रयोगाः सन्ति। तत्र उपयुक्तेषु
वानरार्थकेषु शब्देषु हरिशब्दः बहुधा उपयुज्यते। हरियूथं, हरयः, हरीश्वरः इत्यादि बहुधा प्रयोगाः सन्ति रामायणे। तत्र हरिशब्दस्य वानरः, प्लवङ्गः इत्यर्थः। एवं यन्ताहरे तत्रैव रघुवंशे 12 सर्गे इति मन्ये, 11 वा 12 सर्गे वा, तत्र प्रायः 12 सर्गः। श्रीरामस्य कथां वदन् कालिदासः एकस्मिन्नेव श्लोके अर्थद्वये हरिशब्दस्य प्रयोगं करोति। मातलेः विषये उच्यते। तत्र श्रीरामेण रावणस्य वधः कृतः। तत्र इन्द्रः स्वस्य रथं सारथिं च प्रेषयति रामस्य साहाय्यार्थं। तस्मिन्नेव रथे स्थित्वा श्रीरामः युद्धं कृत्वा रावणं संहरति। ततः सः मातली प्रति गच्छति। तत्र श्लोकः अस्ति यन्ता हरेः। हरेः यन्ता, यन्ता इत्युक्ते सारथिः इत्यर्थः। कस्य सारथिः? इन्द्रस्य सारथिः। अत्र हरेः हरिशब्दः इन्द्रार्थे। यन्ता हरेः सपदि संहृतकार्मुकज्यम्। संहृतकार्मुकज्य, रामः युद्धं समाप्य धनुषः ज्या, ज्या is the string, so he has loosened because the war is done. So संहृतकार्मुकज्यं राघवम् आपृच्छ्य, आपृच्छ्य taking leave of Rama. अनुष्ठितदेवकार्यं राघवम् आपृच्छ्य रथम् ऊर्ध्वं निनाय। उपरि स्वर्गलोकं प्रति रथं नीतवान्। कीदृशं रथं? हरिसहस्रयुजं, यत्र सहस्रं हरयः। अत्र हरिः इत्युक्ते अश्वः इत्यर्थः। हरिसहस्रयुजम्, इन्द्रस्य दिव्यं दिव्ये रथे सहस्र अश्वाः योजयितुं शक्याः इति। हरिसहस्रयुजं निनाय। नामाङ्क रावण शराङ्कित केतुयष्टिं। कालिदासस्य प्रयोगाः अत्यन्तं सुन्दराः। तत्र केतुयष्टिः, केतुयष्टिः तत्र इन्द्रस्य रथः, रथस्य ध्वजं, ध्वजं ध्वजस्तम्भः. So there is a staff in the ratha which has the flag of the owner of the ratha. तत्र केतुयष्टिः नामाङ्क, तत्र इन्द्रस्य नाम भवति तत्र रथस्य एतदिति। रावणशराङ्कित, इदानीं तु रावणेन सह युद्धं जातम् इत्यतः रावणस्य शराणां मार्क् अपि तत्र तस्य रथस्य केतुयष्टौ अस्ति। तत् किं बोधयति? Indra was proud that his ratha was an instrument in such a mahat karya as Ravanavadha. So namanka Ravana sharankita ketu yashtim ratham harisahasrayujam urdhvam ninaya. Atra ekasmin eva shloke ekatra indraarthe aparatra ashvarthe harishabdasya prayogaha kalidasena kritaha. आदित्य हृदयं पश्यामः चेत् तत्र हरि इति सूर्यस्य भिन्नेषु नामसु साक्षात् हरि इति कीर्त्यते। तप्तचामीकराभाय हरये विश्वकर्मणे, तत्र हरये इति सूर्याय इत्यर्थे हरिशब्दस्य प्रयोगः। एवं नानार्थकः हरिशब्दः बहुधा प्रयुक्तः अन्येषु अर्थेषु। अत्र अस्माभिः सर्वेषाम् अर्थानाम् उदाहरणानि न दृष्टानि, प्रायः पञ्चानां वा षण्णां वा दृष्टं। ये अन्ये अर्थाः तेषु अर्थेषु प्रयोगाः क्वचित् दृष्टाः चेत् मां प्रेषयन्तु, यतोहि तत्र केचन अर्थाः मयापि कदापि प्रयोगे न दृष्टाः। भेकः इत्यर्थे, यमः इत्यर्थे अन्विष्यमाणाः सन्ति. So if you come across any prayoga somewhere in the other meanings of Hari Shabda, please share. There were some people who sent very interesting usages of Eka Shabda. Right? Gata adhyaye asmabhihi Eka Shabdasya bhavaha arthaah drishtaah. Tadanantaram
द्वित्रैः तस्य प्रयोगाः अपि प्रदर्शिताः। एवं सन्ति चेत् प्लीस् शेर्। अस्तु, अत्र समापयामः। अस्मिन् सप्ताहे अस्य तृतीय अध्यायस्य 4 दृश्यांशाः आरोप्यन्ते। अधीत्य आगच्छन्तु। अग्रिमसप्ताहे तृतीय अध्यायः समाप्यते। ततः यथा पूर्वमुक्तं मार्च् मासस्य 18तः 20 दिनाङ्कपर्यन्तम् एतेषां त्रयाणाम् अध्यायानां पाठ्यांशान् आधृत्य परीक्षा भविष्यति। तदनन्तरं चतुर्थाध्यायस्य आरम्भं कुर्मः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहम्। पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्